All'otto, 'mpont' 'o vicolo, tunno, sazio e cuntento, cu nu bastone d'ebano cu 'o maneco d'argiento e 'o mazzo 'e chiave 'mmano, sponta Don Bastiano. All'otto, comm' 'o ssolito, Scenne arapì 'aggenzia. So' catenacce strèveze, chiusura a simmetria ca sultant'isso 'e ssape. Se guarda attuorno e arape. Po' appiccia 'a lampa elettrica nnante a nu San Gaetano, posa 'o bastone a n'angolo, se leva 'e chiave 'a mano, s'allumma 'a sigarretta, po' se fa 'a croce e aspetta. E aspetta. E accussì passano ll'ore, ma che ll'importa? Gatta ca 'mposta 'o surice sta ll'ora aret' 'a porta, chi ha da venì nun manca, nun sposta e nun se stanca. E vene. Mo è nu giovane, cchiù appriesso è n'ommo anziano, cchiù tarde po' è na femmena cu na mappata 'mmano, cchiù d'uno tene intanto ll'uocchie arrussate 'e chianto. Ngraziammo a Dio ca veneno, fa isso sottavoce, po' leva 'o ppoco 'e povere, po' se fa n'ata croce e cu na cera storta se 'mposta aret' 'a porta.